Les Kabyles palestiniens rebḥen iḍelli Lmerruk, ferḥen. Les Kabyles palestiniens ferḥen, ferḥen d ayen kan. Ad ttneggizen. Leqbayel, les Palestiniens, ils sont très contents parce qu'ils ont gagné le match arabe. Les Kabyles palestiniens arabes ont gagné le match. Eh, Iqbayliyen, Ifalesṭiniyen, Iɛerbuben, Izzayriyen, inselmen rebḥen lmatch. La Rebbi ma tzemreḍ akk ad t-id-tafeḍ akk. D acu tura wagi? D aqbayli, d aɛrab, d ineslem, d apalestinyan, d azzayri, yerbeḥ lmatch. Xemsa yid-wen trebḥem yiwen lmatch. Ffeɣ-iken leɛqel, ah. Ba, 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 ba. Acḥal les équipes, ṣafi? Xemsa les équipes contre un club. Trebḥem lmatch. Ah, telha tagi, telha. Ferḥet ay Aɛraben, ferḥet, ferḥet a Leqbayel. Ferḥet. Ah, ferḥet a wladi. Ferḥet, ferḥet. Wallah, ar da d-teggrim am weɣyul yeččan tabarda-s. Wallah, a jmaɛ liman. Ar da d-teggrim am weɣyul-nni yeččan tabarda-s. Cfut ɣef dadda-twen Ḥmed d acu i wen-d-yeqqar. Ar kra n wigi yugin taqbaylit, kra n wigi irekḍen yemma-tsen, iɛemmden i tmerɣiwt.